Ke kota, naik delman istimewa ya, duduk di muka. Muka siapa ya? Iya ya. Ya, au muka siapa? Dan makan apa itu, Bang? Dan roti coklat. Enak tuh, Bang. Bagi dong sedikit. Aku mau. Enak aja beli dewek. Bang, enggak, Bang. Tadi aku beli makanan. Bang Dan nggak minta. Lah, lu begitu. Tapi ya, abangnya pelit. Bang, siapa dikit? Ya udah nih, abang bagi nih. Ya Allah, putih banget. Putih banget sih, Bang, ini. Yang banyak apa? Sedikit. Itu udah abang bagi, Yas. Aku mana? Nih aku bagi. Ya Allah. Udah aku habisin. Pelit. Tajam. Bang, ini beli di mana, Bang? Di pasar malam, ya. Aku sama kayak abang. Ya, iya itu sama, Bang, ya. Iya, beli harganya berapa tuh? Goceng, Bang. Abang apa? Elok abang coba nih, Yas. Toban berapa, Bang? 10.000. Abang kok sama sih kuning, Bang? Iya ya, kayak baju abang. Iya. Bang, tetanya kemana? Lagi jalan-jalan, Yas. Kemana, Bang? Tawono sekolahnya. Abang nggak ikut, Bang? Nggak boleh lah. Emang apa, Bang? Ya bolehnya Tete Alia doang. Ya, aku boleh nggak, Bang? Ya nggak boleh lah. Pelit banget, Bang. Bukannya pelit, ya. Itu kan acara sekolah. Telepon Tete Alia yuk, Bang. Kita minta oye-oye. Ayo ya. Emang Bang ada kotaknya? Lah Allah. Nah dong. Ayo, dandan banget, Bang Don. Es ke warung yuk, jajan. Mau dandan apa aku antarin? Ini es krim aja. Ayo. Tapi pakai duit Yos dulu ya, abang minjem. Enggak dong. Masa minjem? Elah, Yas. Abang kan nggak punya duit, Yas. Minta sana sama emaknya. Mau ah, pelit Najul. Ini dia puy. Nanan. Apa ya pengertian abang? Boleh dong ya topengnya? Huh? Apa Yas? Yas mau minjem? Emang boleh, Bang. Iya kalau mau minjem mah. Yang topeng Batman ada gak, Bang? Lagi cuci, Yas. Ya elah, segera dicuci lagi. Keringet dong. Jadi mau minjem? Iya. Tapi aku dulu ya yang make. Oke. Yas tahu nggak? Ya oh ya. Kan kemarin kan Bang Acip niat pocong. Gimana, Bang? Bohong kayak ah. Tanya aja Bang Acip. Dan takut-takutin aku, Bang. Pisang. Iya, Bang. Beneran abang mah nggak nakut-nakutin. Kali iseng aku, Bang. Aku juga. Semalam aja aku mimpi kuntilanak. Huh? Iya, Bang. Bohong kayak ah. Beneran emang abang bohong apa? Bohong ah. Si Jini kagak percayaan banget. Abang, jangan takut-takutin aku tuyul. Aku nggak nakut-nakutin kok. Susu Suara apa tuh? Dengerin. Ah, emang enak abang takut-takutin. Aku pakai helm dulu ah.